Bháirseáil na mílte ó chearnóg Parnell go teach láin inniu, iad a géilú tuile inéisteachta gon Gaeilge agus gon Ghaeltacht. Seo dtíon chéad agóid náisiúnta a thagriú Átha Teanga le breis déimlíonna. Ráitis a fuair nuacht TG ceid ónraín forbartha túiche agus pobail agus Ghaeltachta dúir san taire Átha Cliath go sé díú bhreis inéisteachta a fháil gon Gaeilge I muisead Físeán. Bile hóir de haringt na dúchláin is mú atá le saoú ó thaobh na Gaeilge is na Ghaeltachta a bhairseáil na mílte inniu ó chearnóg Parnell go dtí teach láin. Cearta is anam don agóid I measc na núchláin mar a bhínig anar ní bhréáin tá an aspatííochta sa Ghaeltacht. So I go with the trader son Cearta Teanga le fada san Ghaeltacht agus chola chinneal Cearta san Ghaeltacht. Ma haí hain tá se Harbh dachar amsa teach áil cís nó le ceannach san Ghaeltacht faoi mar atá rudaí faoi láthir. Tá dúchláin sa bhreisig cainteoir Gaeilge atá tógáil leanaí sa Ghaeltacht. Sorach ní chéad an hasáid an seo le tuismithirí na Ghaeltachta agus sin manatha going neamh is muid an chéad chlúna le éislinn an glór agus ha muid géar gan éisteach daine le neamh. Agus tháinig na slúite as na sé chun dé inniu. Duine do bhunathirí an drám dearg Ciarán mac le bhéin in a measc. Bhí déas an éisteach bresa ar an chlár ar an tabla don rialtas agus an éimeanna ó thuaí agus dúiltaí an DUP san na dhéanú. I ráiteas ón Ryan forbartha túiche is pobail agus Ghaeltachta dúirt an tara Átha Cliath inniu go bhfuil sé ag obair níos mú muoinethe a fháil don Teanga agus don Ghaeltacht I gcánáis nééis fiche. Déir an Átha Cliath freisin go bhfuil ordú tagí ar an muoinú don Teanga le 5 bliana nuas ach déir ordrúní chunir na Gaeilge go bhfuil sé a bhadra íseal. Ní aon Ryan na Ghaeltacht náid punca hain van géad de catchas omlan an stad. Ní dóilinn go léironn sé sin ullmhín, ní dóilinn go léironn sé tusaíocht. Ordaíú go leor ceisteanaí eile le linn na agóid de freisin. Well, passimid bhain gnan for rud éigen I leanna dílúnta tá ann. Táid feicimiid gohfuil micléin agus scoláirí eisithe an mhaige. Dún hain an seo ó thaobh micléin tríú le bheith tá muid dúir go me deise goin tuairt faoin áirnideachas trí chaige. Ach ní bheith an deisin agan go dtí go me an deisin ag páistí bumscoile ag páistí meánscoile. Críochnig an agóid suas ag teach láin. Cuimhaní láin nuacht TG Cahar.